Mata upu e tolu se fulutolu. Ua fatu ese mose o lona fale. Ua toe fetalai mai Jehova ia Mose. Ina aluia. Mai o tau a e ai le nei mea. O oe, ma le nuuna e ave ina e nai e kupito. I le nuuna o tauto atu wai ia Abraham. Ma Isaako, ma Jakopo, ua whape atu. O te tuina atu wai i lau whanau. O te awina atu fo i o lumale angelu. O te tuli e se atu fo i o sākana nā, ma sā amori, ma sā heti, ma sā perise, ma sā hivi, ma sā iepuse. O le nuu leo lo tafe ele sua susu ma le meli. A wā tātou te leo a e ma outou. A wā o le nuu outou ua maa ale ua, ne i o wha umatia outou i le hala. Ua whaalongo le nuu i le neitala leanga. O na lātou whaanoa noa ai lea. E le teu fo i se tasi ana te unga. A wana fetalai mai Jehova ia Mose. Whai atu ia i le whanaunga Israelu. O le nuu ua maa le ua outou. O le e mo le matau te alua e ai to tonu o outou. Ma ufa au matia outou. Ina tu e se ia o a outou te unga ia te outou. Se ia o wiloa, pe se ase mea u te whaia ia te outou. Ona to e se lava lea i le whanaunga Israelu a lātou te unga i le maunga ho repa. A o Mose, ua ave ia le whale ie, ua whatu wai e ia i tala antu o le tongala wapi, e vāvā ma mao ma le tongala wapi. Ua ia whaingoa i foi, le whale ie o le whaapotupotonga. Ona oa i leo i lātou uma e na sa idi a Jehova i le whale ie o le whaapotupotonga, i tala atu o le tongala wapi. A o i nā luatu Mose i le whale ie, ona tutule i lungo le nuu atua uma. Ua taitasi matu mai le whaitoto o lona whale ie. Wa lātou tuli matai i a Mose. Ina se ia ulu atu ia i le whale ie. Ua ulu atu Mose i le whale ie. Ona i foifo i leo le ao whaani utu. Ua tūfo i le whaitoto o le whale ie. Ona whetalai mai leo Jehova i a Mose. Ua iloa e le nuu atua umo le ao whaani utu. O loo tū i le whaitoto o le whale ie. Ona tū lai leo le nuu uma, mai fo atu ai. E taito atasi i le whaitoto o lona whale ie. Ua whetalai mai fo i Jehova ia Mose. O loo whesanga i lava, whapei o le tangata o na tautalatala malana wo. Ua fo i atu Mose i le tongala wapi. A o lana au auna o Yosua, o le atali o nuno, o le taule alea, e le iaru ese lava o ia i le whale ie. Ua whai atu fo i Mose i a Jehova. Sila mai. Ua e whetalai mai i a te au ia o wawe i nā e le nei. Ai te le i whailua mai. Po ai e te awina mai ma te tolua. Aua e whetalai mai whapea. Ua o wiloa oe i lo lava ingoa. Ua lo whangia foi oe au. O le nei. A whai ua lo whangia au e oe. Ia e whailoa mai a te au lo wala. Ina ia o wiloa oe. Ina ia lo whangia au e oe. Ma ia manatu o utangata le nu nei. Ona whetalai mai leo Jehova. Ta te o antu lava mau. O te avatua fo i le mapusanga mo oe. Ona tali atu leo o ia i ate ia. Pe a whai ta te lea fio antu ma oe. Aua le aveina e i matou nei le mea nei. Se a lava le mea i loa ai walo whangia ue oe. O au antoa malonu. Na o lea. Ina ua e a fio antu whatasi ma i matou. Ona wawai e se ina leo i matou. O au
ma lou nuu ai nuu malava i le fonga ele. Ona fetalai mai leo Yehova ia Mose. O le mea ua e whai mai ai nā, o te whai alava. A wā lo whangia o e au, ua o wiloa foi o e i lo lava ingoa. Ona whai atu le o Mose. Ia e whaali mai ia te hau lo mamalu. Ona fetalai mai lea o ia. O te whaui atu lo ulelei uma i o luma. O te tau atu fo i le ingoa Yehova i o luma. O te alofa atu fo i e o te fia alofa atu i ai. Ma o alofa muti vale i e o te fia alofa muti vale i ai. Ua ia fetalai mai foi. E te le mawhaia o na vaai mai i o mata. A wae le mawhai o na vaai mai lava se tangata i ante au. Maola pea ia. Ua fetalai mai Yehova. Whauta i le mea e lantalata ane i ante au. E te tuai i lunga o le papa. Au ia ne ai lo umamalu. O te tuina o e i le mawai o le papa. O te ufitia o e i lo ulima se ia mawai ane au. Au ave e se lo ulima. Ona e iloa mai lea o lo utua. A o umata e le va ai ala vai ia.